Mwa, nou fer enn ti live, apre remersie lafederasion, to konpran. Se enn de meyer show ki finn ena ziska prezan la, to konpran. Avek to partisipasion, avek partisipasion de Ish, avek partisipasion de Northman, to konpran. Sete kiksoz de vreman, vreman, vreman so. Apre, sasan ki nou federasion e nou board of jury fer enn travay magnifik, bann la pe travay, bann la pe ziz par kalite. Donk, bann la kapav vini, zot tourn dan zot sans. Me ena enn ansien atlet ki pe pans pou fer so retour, se Zora Sophie. Mo panse fer enn bizin grandi get so bann foto. Sitting now on the throne, to pe asiz lor sa tronn la. How is it for you, oubien how hard is it for you, ki sa ex-atlet la pe vinn konkerir so tronn? Didier, deziem plas Open, deziem plas Mauritius Championship. Will Didier be ever Mister Mauritius? Nou fight for it. Sa bann Letan ki to done pou nou, sa disiplinn ki to pe done aktielman, mo dir ke E bonzour lafami, zordi nou a Interview Elite e garaz Lamborghini. E se Denis Ayen. Denis, bonzour, mersi. Bonzour, Arsène. Dimann. Mersi Tony, mersi pou to prezans. E dernie fwa nou ti fer video, pa ti resi gagn leson, me zordi li pou inpe pli diferaman parski nou fini antann tou bann championship ki ena. Denis, sanpion pro, de kart pro. Denis, preparater fizik. Denis, how is it to antam e train an mem tan? Ena to bann vizion pou to bann fitir konpetision, me osi train bann solda, bann gerye pou vinn bann sanpion. Ekout, alon dir ke personelman, de un, mo extra kontan seki mo fer. Parski mo fer li avek lamour. Parski sa, mwa, to dir mwa fer lot zafer, mwa, mo kone. Mwa, avi dan mwa, ok? Me pou fer, pe fer, pe fer li bien. Dikou, mwa, tou seki mo mete lanfaz lor mwa, pou mo ariv kot mo arive, mo tant posib kan kapav reprodir enn zafer ek bann la. Parski kelkepar, mo anvi ki, kouma dir, zot gagn loportinite amenn kiksoz ki zot ti a voudre amene, me petet ki dan zot panse li difisil oubien li inposib. E kouma mo dir toultan, mo pou stand la pou zot toultan. To konpran? Azan la, mo la, mo pou fer li, mo pou fer le maximum pou ki zot kapav briye, si se vreman zot pasion, si se vreman zot pe trouv zot ladan. Parski kan mo get, mo pran Anika oubien Melanie, whatever, to trouve zot ena enn pase. To trouve zot ena enn pase ki petet ti pe dominn zot, oubien ti pe rant zot, me ki zot pa ti kontan sa, e zot ti anvi evolie pou al dan lot dimansion. To konpran? Vinn dan mo gym, sa permet zot trouv enn lot fasad de zot dan enn vizion. Dir, ok, mo ti a voudre et koumsa. Me mo tann zot lame. To konpran? Parski mwa, personelman, mo look for sa. Kouma dir, mo anvi ki dimoun la epanouir, pe inport ki so proze e, e ke, mo ena dimoun ki zot proze se zis maintenir fizik oubien destrese. Me to trouve, ena bann dimoun ki zot donn zot afon. Parski, donk, finalman, to dir, ok, kelkepar, to dir, to anvi fer zot konpran ki, ekout, nou kapav donn nou afon, me nou kapav gagn kiksoz osi an retour. Parski properly dir, nou pou feel good apre, e nou pou petet inpe plis fier de seki nou akerir, seki nou akonplir, par rapor a seki nou ti panse inposib. Parski defwa, lavi, nou dir, dimoun, sa, we, to pe al gym, to la, sa, se bann dimoun ki mank inpe zalou twa osi, to konpran, me zot trouv mwayin pou kas sa toultan. Me zot ena akros zot a kiksoz, enn vizion ki zot ti ena, ki zot met la, e ki zot partaz mwa vizion la. Dikou, mwa, mo pey zot pa konpran, parski mwa, se pli mo kapav zot, dayer, mo dir zot, mwa, mo ena long proze pou zot. Mo ena gran proze pou zot. To konpran? Me proze la pa pou kapav abouti si zot pa akonpagn mwa. E Denis, nou vinn lor enn zafer ki, pou mwa, ti pe pas dan mo latet lot fwa la. E Didier, nou kone, li res ar twa depi mari lepok. To deza kone ki li ti anvi et bodybuilder, mont lor lasenn. Nou pran le ka de Melanie, nou pran le ka de Anika. Anika, kouma li dir dan so video avan, li dir ki li ti gros, apre li vinn la, li koumans fer kardio, apre li koumans sek, kot to trouv loportinite, to trouv lapotansiel dan li. Melanie, li si li ti ena enn pase kot li ti timid e bien rezerve, bien introvert, e kouma to ena sa, kouma dir, nou dir bullseye la, to ena sa ley pou trouv, bon, sa se, kouma nou pran plastisinn, li vinn enn ron, e la to model li, li vinn enn zafer. Kouma to resi trouv potansiel dan enn dimoun avan mem ki li mont lor lasenn, avan mem ki li pas par enn prep, avan mem ki li pas par enn prefaz prep? Kouma to resi trouv sa? Anfet, pou te dir, bon, alon dir ke swa mem Didier ou se zot la, se bann zafer ki tir dan later, sa. Wi. To konpran? Setadir, ki tir dan rasinn depi dan fondasion mem. Parski kan to get Anika, li ti dan enn group, deza alabaz ki nou ti ena isi, enn group de kliyantel de fi, ok, ti enn ti group e ki ti ena mem obzektif, sete de perd di pwa, to konpran? Me kan to get listwar deryer, se ke sete avan Covid. Finalman, group la inn kase ofiramezir parski sakenn ena so lobligasion, apre Covid inn vini, parski la, inn anpese. Me Anika, li, li ti telman determine a sanz seki ti ena la, ki mem pandan Covid, nou donn li program de travay lakaz. Ok. To konpran? Nou pa gagn akse isi, me li travay kot li. Donk, dikou, nou swiv li a distans. Fer sa, fer sa, fer sa. Avoy foto, avoy par isi, regete ki pe fer. Parski apre, kan nou gagn war kouma fer, nou koumans travay, dir, ok, me vi ki li enn bosez de premier, sa tifi la, mo kapav dir, o e for. Dikou, sa montre twa, me eski sa direksion ki nou pe ale la, me si nou met enn proze dan sa direksion la, eski sa pou aligne ek sa? Proze la, se twa ki fer sa? Wi. Ah, ok. To konpran? Parski kan to get li, sa, bizin lavolonte de fer pou kapav fight, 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 koumsa. Me kan to, si, Anika, se, to fer sa, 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 wi. Kan to fini to fer sa, to ramas lor swing, wi. Kan to fini to mont la, to fer sa, wi. Pena non. Sa enn sel kaptenn mem bato. Exactement. Fais ce que je dis, mo parl direkteman. Donk, zafer pou twa A, B, ni C. Ou va fer sa tou dimann. Me ofiramezir sa pe avanse, to trouv zafer pe sanze, mantal la sanze, setting la sanze. Mo dir, ok, twa, mo ena proze pou twa, twa. Sa direksion. Enn zour nou koze sa. Koumsa, to transforme, to finn transforme, to achieve, kwa enn faz finn achieve. Setadir, de lose. Wi, right? Me aster nou bizin target lot zafer. Ok? Nou met enn vizion pli gro. Alor. Me sa lepok to dir mwa, to pe met enn vizion pli gro, to fini konn li pe al dan figir, fizik? Wi, fizik. Sete la, se parski, mo dir, li ti ena sa robisite, dir, li kapav heavy, li kapav pouse. Ah, ok. To konpran, mo dir, enn dimoun ki ena kapasite de se devlope an term de fors. Li ti pe depas to bann lesperans. Wi, vwala. Ah, ok. Me to trouve, mo dir, to dir, ok, sa se enn plan bouze dan sa direksion la. Ok. Parski pou kapav achieve sa growth, muscle growth la, bizin kapav al odela de to kapasite. To konpran? Donk, e finalman, sa fer la, li ofiramezir transpire, koumans ti bisep, koumans ti zepol dekale, koumans, ok, fine, se klas pou twa. E pou Mélanie, kouma sa pase? Mélanie, li, zisteman, sa sete linvers. Mélanie, sete... Mo krwar seki mo ti kapte, dernie fwa, seki mo krwar to ti remark so lege. Wi. Mélanie ti rantre, ti ase mins. Wi. Bien mins mem, ok? Timid kouma tou, donk vwala. Li ti pas pou fer enpe lexersis, ok? Mo dir, ok, fine, me bon, rantre, pa bizin, nou koumans elabor enn plan. Mo dir, ok, le bi alabaz, sete zisteman fer li pran lepwa. Bon, fer so meal plan, donn so sipleman, fer zistoir. Nou swiv de pre, nou gete ki sa done. E sirtou ki ti ena difikilte manze, non? Exactement, exactement. Donk, dikou, akonpagn sak seans, nou la pou li, nou siport li, parski pena lafors ditou. Anfet, li dir, zame li fer sa dan so lavi, e pena sa lafors la. Donk, dikou, to bizin akonpagn li, to kapav fer li improve ofiramezir. Finalman, kan to so baz skeletik mem, to trouve, mo dir, ok, li ena sa, me dan se ka la, nou bizin pous li dan sa direksion la, parski zisteman, li ena sa tay finn la, sert, li pena gro zafer apart sa, me ena dimoun, sak dimoun so morfolozi diferan. Donk, kan to finn trouv so baz, to tir, to dir, ok, donk, to pou fit dan direksion. E la, mo ti propoz li, eski to anvi, vwala, eski to anvi mont mizik enn zour? Li dir, mwa, eski mo kapav? Mo dir, wi, mwa, pa posib. Tou depan dan ki direksion to ale, tou depan to lanbision premie, twa, seki ena deryer. Me si sa kapav ed twa pou sirpas twa dan sertenn fason, why not? Nou fer li, to konpran? Finalman, nou koumans vizionn sa dan sa direksion la. Sa ki lerla, li fer so premie aparision, me li ti ankor touzour enpe meg, enpe mins, mins, li pa ti, lekor la ti pe vini, me pran ditan, parski vi ki li enn dimoun ki pa manz boukou, E lekol la, li gagn difikilte pou manze. Donk, dikou, li bizin forse pou manz kantite ki mo dir li pou fer. E defwa, li pa ti resi ativ sa kantite ki bizin manze la. Li ti fer le maximum, donk. Me la, apre, ofiramezir, kouma dir, kan koumans koz ar li, li tourne, ekout, pou ki nou avanse, to bizin kapav et disipline twa osi. Si to anvi lesoz sanze, koumans par sanz to fason de fer lesoz, koumans vwar lesoz, konpran, diferaman pou to kapav donn to lekor loportinite bouze. E nou vinn lor Didier, Didier, li apros twa apre enn blesir enorm, par rapor a seki li explike dernie fwa. E sa la, kouma to antame, parski sa la li pli sansib. Savedir li vini avek, koumsi koze, enn loto aksidante ki bizin vinn fer la. Bizin repare. Wi, me, ok, ki kouma Didier, kouma sa, semenn, kouma ti later, Didier, mo konn Didier bien lontan. Ti apre lekol, mo zanfan lekol. Dayer, so nom premie, se zanfan lekol, parski nou konn li koumsa. Wi. To konpran? Dikou, nou se kotwaye, nou kamarad, nou swiv mwa, vwala, donk, dikou, nou koumans travay ansam. Mo ti pa ti ankor, mo ti pe fer dever, mo pe koumans fer mo asansion, to konpran? Me la, li ti pa deryer la. Dikou, nou koumans, mo ed li, mo ti partner Camus alepok. Dikou, nou ti preske grandi ansam, to konpran? Me apre, nou perdi kontak. Perdi kontak de vi, je veux dire. Me touzour, enn ti lapel, enn ti call, enn ti par-si, par-la, nou krwaze, se mourir par-la. Donk, me apre, ofil di tan, li retourn dan direksion fitness mem, kot finalman, la, nou kotway pli bien. Finalman, nou rezwenn, nou al ansam, nou fer nou parkour. Apre, zisteman, la, li blese. Donk, la, li met enn poze parski, zisteman, sete enn plas ase frazil kanmem, determinan pou dir, eski mo pou dormi, mo res dormi, oubien mo kapav marse, reprann tou lesoz an me, konpran? Finalman, pa dir. Pou li, sa preparasion la, kouma li pase, vi ki twa to kone li blese, to deza pas par enn blesir similer, to vini ek enn lekor ki large net, kouma dir, kouma to antam sa preparasion la, kouma to, parski dabor, fode twa to krwar dan twa pou kapav fer sa travay la, egzakteman, pou li, li krwar. Wi, se sir, se sir. Me se sir ki nou ti mars lor larez. Ok. Nou ti pa dir mars lor, ti parski tou prekosion, tou baz de prekosion ete sir so lonber. Ok. Parski se la apre. Me nou travay an sekirizan set parti la. Ok? Donn li program, donn li manze, donn li tou seki ena pou donn li sipliman, ok? Me make sure ki, a sak fwa nou pe fer lantrennman, kouma to santi twa, eski sa koumsa? Non, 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 non. Nou pou al dan lot direksion, nou sanz tou lantrennman, nou spot zis sa parti la. Apre, linportan se ki nou kapav devlop, nou devlop li, mem si sa minim pa fer nanye, me nou dir, an globalite, pou fer ki nou pa pou remarke, se pa sa koumsa, to konpran? Me donk, nou travay safely, mem si li pa grov kouma bizin par rapor a lot proporsion mix, me omwin nou kone nou safe dan sa kote la. Ok. Me tigit, tigit, nou zwe avek li, ziska ki Didier li kapav pouse. Me defwa, nou pa koz manti. Inn arive de fwa ki, kouma dir, li santi enn ti trape. Bon, pa mesan, me enn solisitasion inpe tro intans, to santi, wi, li dir inpe, e apre li bizin fer mase, koumsa, alor, enn tigit, apre. Seki ti enn, mo bizin dir, enn batay pou twa mem, se ki, malgre ki li ena sa defayans lonber la, to'nn resi bring out so glutes. Wi, egzakteman. Donk, wi, nou imazinn pou gagn glutes a se nivo, lantrennman la, li ase rizid. Egzakteman. Me selman, mem sa, pepin la, li zis enn tipe lao, to'nn resi tir enn tipe anba li. Wi, wi, wi. Donk, sa la, kouma to'nn fer? Me ekout, ankor enn fwa, se lizolasion. Me, to kone, defwa, to dir koumsa, me to bizin travay to glute d'une fason pou to kapav aktiv li. Me seki defwa dimoun pa realize, seki to kapav travay to glute diferan fason, ok? Se pa zis konvansionel ki nou kone la, me zis to bizin ase, mo pa dir intelizan, non, rien a voir. Zis ena enn konesans de kouma met sa atase pou to kapav izol travay tousel, san ki to met boukou presion so lonber. Ok. Donk, inn ariv bann moman kan to pe antrenn li, li gagn ta dekonpresion. Wi, wi, trape. Ok. La, nou fer par enn halfway, met trwa kar way, zis pou pa trap zafer tro boukou, oubien vey aske so postir dorsal pa tro kanbre. Mwa, zis met enn kote ki izol li. Par exanp, si fer enn half extension ki pou sible inpe so glute dan fason parle, bizin konn postir ledo la, pou ki kan to trape, trap zis li. Donk, seki mo konpran alabaz, to pa bizin preparater fizik, ki vedir donn plan, to pe alabaz, pran li lor tomem, kouma dir, enn kontrakter pe mont enn lakaz. Tomem to pe fer tou, to pe dir, non, me nou bizin kase, ranze, bizin met sa kolonn la par la, to pe sa stil la. Wi, vwala. Me seki mo pe remarke osi, seki vre ki to ena bann gerye, vre ki tomem to enn bel boug sa nivo la, me seki mo pe konpran, to zwe boukou ek sa laspe sikolozi la, to ar zot kouma enn sikolog, to pe make sure ki they are, if it is here, they can, se sa. Egzakteman. Donk, sa nivo mantal la, kouma to zer sa, twa? Parski li vre ki, kouma nou dir, to le barbel, feray, to pa sipoze ena emosion, to pa sipoze sote. Kouma to resi Me se sa, rekadre sa? Se sa, anfet, seki, Petet dimoun panse koumsa, li gro, li so, li san ker. Me anfet, mo leker, mo groser kouma mo leker, kouma parey gro, mo ti mari sansib. Li, to tous enn pwin, li kapav lase, konpran. Dayer, a plizier repriz, mo krake ar bann la. Parski, par exanp, dan lepase, bann la ti, mo lekip ti prepare, parski la, pou Covid sa, konpran. Apre, konpetision finn anile. Ok? Finn anile, mo dir, wi, trwa zour, enn semenn avan. Mo lekip anile, foto la, par la, mo dir, laba. Me parski la, mo ti krake, mo ti plore, mo ti plore. Parski mo kone lasoufrans deryer sa la. Mo kone preparasion, mo kone kot nou koumanse. 6 a 9 mwa zot prepare, tout ale, pou par si, par la. Ena zot travay, ena zot zanfan, ena tout sa. Me sa tous mwa osi. Mo konn sa lanplitid ki ena la, mo konn sa douler, sa konfli la, me kan ariv sa, bann la dir mwa, me mo pa ti ena mo pou dir bann la. Ok. Parski mo gagn dimal pou zot, to konpran, mo bizin aret selman la, parski mo pa fatige, to konpran. E Denis, li vre ki kan to enn atlet pou enn konpetision, to pe fokis zis lor sa atlet la, me kouma to zer le planning, laspe mantal, lafatig, kan to pe bizin prepar enn konvwa datlet pou enn Mauritius Championship kot nou ena boukou dimoun e nou pena, li pa tou bodybuilding, ena bikini, fizik, klasik, tou zafer diferan la. Kouma to resi zer tou sa la? Ah, se enn mari bonn kestion. Me anfet, alabaz, nou dir koumsa ki mo ti esey, a sak fwa ki mo ti avek enn, mo ti met mwa dan so lapo a li. Ok. To konpran? Parski sakenn ti ena zot ler, zot ti vini, bon, ena souvan defwa ki me la, parski mo trenn, trenn, trenn leswar, Anika trenn lematin, li dir, li bizin li dan wikenn, travay, nou travay ansam. Me a sak fwa ki mo ti dir, mwa, se zis pou li ki mo ti la. Ok. To konpran? Mo ti make sure, me mo ti pran tou lemosion pou mwa, tou kontrint, tou seki ena pou mwa, se mwa ki ti pran li. Parski, me ariv le zour de la konpetision, sirtou, avan dir enn semenn, wi, wi, konpetision la, la, se vreman stresan. To pa dormi, alor? Non, kan mem, mo konpran, zot aret konpetision, pa dormi, mo fini tou, mo pa dormi, zot dormi osi, parski mem landime konpetision, se parey. Parski mo viv li telman intans avek zot, mo viv li, mo dir, mo mem konpetision la. Sak ti, par exanp, ale, si Didier pe monte, ki mo koumans, li koumans fer retansion, mo koumans, mo dir, ok, li atak sa boner la, to konpran? Swa li pre, me par exanp, mo dir pou Open, kan mo get li, mo dir, eh non. Mo asize, mo get li, mo analiz li, mo koumans check lapo, mo dir, non, li koumans mete la. Koumans fer sa, to konpran? Koumans met twa azour, sa pa arive, parski mo trouve li pe vini la. Mo trouv zafer la pe egziste la, to konpran? Me finalman, mo res la, mo dir, lor lintansite, mo dir, leker la bate, mo dir, lemosion la high, plin de soz. Me la, li monte, mo dir, parski mo anvi trouv li briye, mo anvi trouv li achieve kiksoz ki lager pou toultan, to konpran? Donk, to viv sa live, direct, to konpran? Me an tou leka osi, to viv li parey, lemosion vivan, direk. Li vre ki bann konpetision presedan, Leno e Ben William, to bann atlet inn briye. Kouma dan sa ti bit letan la, to resi, nou pran enn exanp ki bien flagran, se Melanie resi gagn sa trapez la sorti, sa ti mix low back la sorti, kouma to resi zer tou sa la? Parski li vre ki linn deza fini gagne, e nou ti dir ki video ki bann resi upload, se ki how will we see Melanie? Will it be enn version 2.0 ou pli elve? E vremem to amenn li. Kouma to resi kone ki, non, Melanie, pou bizin fer ankor enn tipe plis zefor laba? Me anfet, avan dir, dan premie tan, se esey etablir enn premie pa ver kiksoz san pou otan donn le maximum. Donk, avek letan, nou fini par achieve nou goal ki ti bizin fer sa zour la. Me nou ena marz, mo kone nou ena marz, parski kan, kone, avan tou, avan tou, avan tou, se disiplinn di sa bann atlet la. Zot telman disipline ki to kapav kont lor zot pou achieve enn goal. To konpran? Savedir li pa mo tousel la, li pa konn mwa, sa, mwa, mo dir, mo fer sa. Fode bann la pe kapav fer osi. Me mo telman konfian an bann la, ki mo kone zot pou achieve goal la. Si mo put goal la la. E to ti fini dir li ki to pe bizin. Wi, ti fini kalkile, bann dayer, kouma mo ti fini koze, rapel, zisteman, ti dir sa, me pa bliye ki ena favori ki pe vini. To ti dir mwa sa, travay, mo dir sa, be ekout, si li dan kondision ki ete, pa ser li pase. Mo dir twa, mo la, mo rapel, mo dir, to konpran. Me mo pa ti manti parski mo ti kone ki mo pe amenn. E li pa ti enn fason arogan. Non, non, ditou pa. Li ti enn fason bien konfian par rapor a potansiel ki ti ena. Presizeman, wi, parski se zis parski mo kone ki kapav fer ankor, mo kone ki nou pa ti a nou 100% la. Ok? Me eski to panse Melanie donn so 100% Mister Mauritius? Ekout, nou donn seki bizin done pou depas limem, pou bat limem an premie, to konpran? Me pou ki apre, zot, me kwa ki mo dir, nou fer de la, sa aret la, aster nou koumans, aster nou koumanse la. Ok. To konpran? Aster lesoz koumanse. Parski kouma mo dir, mo redir li ankor, li pli fasil det anba ki det lao toultan. Ok. To konpran? Pou res lao toultan, to bizin fight, fight. Kan to lao, se ki to panse to inbatab, non, bann la, boukou ti pe monte. Me kan to anba, to anba, to res anba, to pou tom anba, me sa lao, to pe pli hard, to konpran? Pli hard a soz. Dikou, ce sera là un travail de longue haleine. On va dire, seki nou fer dan premie etap la, travay pou et la, pou pir mintnan. Parski dir twa ki bann la pou rod detronn twa. To konpran? Donk la, li pli difisil pou twa pou esey res o top de top. Donk, dikou, nou bizin fer an sort ki a sak fwa ki nou prepare, se lameliorasion. E pou twa, Mélanie, eski li donn so 100 % Mister Mauritius ou we still have yet to see the best Mélanie ever? Non, nou pou trouv ankor. Nou pou trouv ankor. Wi, nou pou trouv ankor. Konbien poursan to panse li montre nou la, 85 %, 80 %? Wi. Kapav mwins osi, parski... Ah, ok. Wi, parski, ekout, li ankor, wi, mo vizion, se de vwar, mo ena enn fason prepar latet mwa. Se ki, mo fer mo lizie, mo esey trouv li dan ki direksion mo anvi. Kan mo trouv li vizielman. A sak fwa ki nou, kan nou prepare, mo gagn foto, mo dir li, mwa, dan mo latet, li koumsa, mo dir li, mo pa pe kone kouma mo dir li sa. Mo dir li, ala, se koumsa ki mo anvi to prezant twa. Parski so posing sa parti meyer. Exactement. One of the best posing, pou mwa, li se international level, sirtou so bann kontour. Kontour, to gagn laspe ki, the flow of the walk, it was like very feminine, it was my place, Mister Mauritius, e fason li pozisionn li anver bann ziz was inpekab. Voilà, me sa se bann travay ki nou fer lor sa dernie faz la. Ok. Parski mwa, mo trouv keksoz ki wrong dan seki pe donn. Ti inpe krispe, li, wi, ou panse premie fwa, non? Mo dir li, premie fwa? Wi, se so deziem fwa, me avek letan ki pase, wi, from premie pou, se long. Wi. Alor, pe deboute avek enn stres, parski li atann ki pe vini, to konpran? Me ti enn fason deboute ki, mwa, so figir ti pli fre, sa. Wi, mo dir, non, pa kontan. Finalman, mo, ki fer deziem, finalman, mo res trouve, mo dir li koumsa, mo dir li koumsa. Parski to kareman, e devlop enn lot personalite de li, ti inpe introver, wi, exactement, nou fer li exprime. Wi, wi. Me la, nou vinn, par exanp, Aneka. Aneka, li vre ki linn ameliore. Leno a Mister Mauritius. E la, going around, I'm aware of everything. Ena zis de madam ki fizik dan Moris aktielman. Ena Charlotte a la WNBF. Wi. Charlotte ki, li osi very good, wi, li osi mama osi. Donk, if ever there's a duel against those two, who would come out top? Kestion poze, ah. Non, ekout, mwa, mo krwar dan bann dimoun. Mo krwar, e Aneka, el, se enn dimoun ki, kouma dir sa? Enn batan. Enn batan. Li pou les li gide. Ok. To konpran? Mo fek koz avek li la. Mo dir, to kone, mo dir, mo tris pou twa parski bann la, pena dimoun pe kont twa. Se sa, mo ti pe vinn ek sa kestion la. How will Aneka be faced with, nou dir, enn ou ankor de fam? Parski so kategori, se kareman open. Wi, exactement. Donk, nou pena, so, to konpran, wi, bien sir, bien sir. Will she be able to, be able pou met, kouma ti koze, put money where her mouth is? Wi. Ekout, si ena dimoun vini, Aneka fer seki li pou fer. Ok. Li pou the best of the best. Mo promet twa. E ki arive si nou met enn Annie Paul, Pierre Bucks dan le mix? Ekout, la, to pe dir, to pe koz mo seval, aret, to konpran? Me ekout, nou dir koumsa ki Annie Paul, li ti la, tou o koumansman, par exanp, bann la, li set the standard. Exactement. To konpran? Nou travay, nou amenn kiksoz de wow, enn sekou, san ki personn atann, parski nou dir ki nou demar avek li. Se kan nou koumans met woman physique, Miss Figure, se ti avek el, premie Miss Figure. Donk, dikou, nou set enn standard ki personn pa kapav vinn bouskile apre. Ok. To konpran? Me kan Aneka vini, nou striktir enn lot zafer. So mix diferan. Wi, so mix diferan, so mix diferan. To konpran? To trouv the real definition of the bicep do. Wi, to konpran? Donk, tou sa, bien, se enn pa. E si mo pa rate, ena high glutes, tou. Ena high glutes, wi, ena high glutes. Quadriceps separe an trwa, separasion hamstring ek quad, to konpran? Me, mo dir, kelkepar, la, se enn lot level ki nou koze la. Donk, petet, mo pa dir ki lekontrer. Si Annie Paul ti ankor la zordi, wi, petet dan sa level la, to konpran? Me nou dir, li aret la parski li bizin aret la, li. Ok. Li kontign so bann zafer, me kelkepar, li aret konpetision. Ok. Donk, to konpran? Me eski nou trouv se selman Edge of Elite ki pou aport bann women's physique a Moris? Ekout, mo ti kontan zot dir, me Ok. Mwa, pou mwa, kouma mo dir, ekout, mo fristre, li osi fristre. Parski kelkepar, mo viv dan lepase, to okouran, to... Bann tap li fer avek enn soz. Wi, to mont tousel, to fer pirouet, to desann, ekout, ki sa? To gagne, dimoun kapav, tou dimoun kontan. So, pou twa, li pou meyer ki li lager pou li gagn so tit. Bien sir, bien sir. Ok. Donk, enn ti mesaz bann madam ki kontan pous pwa, mo panse ena inpe dan Moris. Wi, wi. E zis ki zot pa vinn delavan. Bon, si zot inpe timid, isi nou kas timid, si nou pa zis pou fizik. Ouais, exactement. Me, qu'en est-il, enn kestion ki vinn dan mo latet, vi ki nou pe koz defi, e lane prosenn, ki nou pe tann Zoha pe fer so retour. Écoute. Are you ready for this challenge? Oui, oui, oui. You are ready? Oui, oui, je suis. Definitivman. Oui, oui. Ekout, li ti la alepok. Ouais. Ok? Mo kapav dir ki li ti enn de meyer osi, dan so tan. Ouais. Ok? Ouais, ben, premie Speedweek dan Moris. Ouais, parski li fer so prev avek internasional, li retourne, donk li pe revini. Ouais. Ok? Me nou dir koumsa ki, bon, me lane aktielman la, li fer so premie lane de bikini antan ki winner. Antan ki winner, ouais. Ouais, antan ki... Li fini laba. Voilà, ok. Li resi relev enn defi de kas sa rev d'une personne ki dir mo fini pou trwaziem fwa. Ouais. Ok. Li pa mesan, me si... Mo panse lefe ki mo ti dir li, li pran sa as a challenge. Voilà, voilà. Du coup, maintenant, finalement, comme je dis, bizin res lao. Me res lao, pou mwa, pa ve dir stand like we are la, setadir, seki nou ena fer, se bon, trankil. Non, nou pou al ankor plis ki sa. Ok. Setadir, si zot kapav swiv, zot swiv. Mwa, mo pe ale. Ok. Ou konpran? Mo bann dimoun pou ale parski mo fini koz zot, mo fini dir zot ki proze ki ena. Mo fini koz proze STLM, e nou kone ki lane prosenn kan pe rantre, pe rant dan lot direksion, pe improve ankor. Donk, se... Donk, to pe gagn zis rekour, seki mo konpran, konvalesans, zis desam la. Wi, wi, bien sir. Ekout, zis enjoy parski, kouma kan to get dan leka, li diet depi fevriye, depi diet pli ziska la. To konpran? E la, li fer dir mwa ankor la. Non, mo pa, mo diet koumsa, mwa, parski mo lekor koumsa. To konpran? E pou dir ki pa se lavolonte. Wi. To konpran? Se dimoun ki dir mo diet ankor la. To konpran? Me, donk, dikou, bon, zis profite, me se sir ki lane prosenn, se enn lot defi ki pe redir. E nou koz de Didier, Didier fer Mister Plaine Wilhems, mo ti poz twa lakestion, e Jean Daniel, will it be a deux à la fois pou Didier, ou will it be redemption for Jean Daniel? Ceci dit, Didier ti pli afite ki Plaine Wilhems. Exactement. Donk, eski, how was it that he came second, e kouma nou pe trouve, li fer second mem dan Open e mem dan World Chess? Kouma sa inn pase? Alor, tou dabor, mo ti pe dir, mwa, se pa Didier osi, inn ariv lor so pik, mo dir, non. Ok? Te dir mwa, ki parey, mo ti gard sa kom sirpriz. Me o final, Didier inn vinn avek 2 kilo an plis. Ok, 4 liv. Wi. Donk, mo balans li 2 kilo an plis, avek so konpetision presedan. Parski nou bizin met lanfaz ki Didier inn bat enn Joey. Exactement. Parski Joey ti pe vini pou... Wi, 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 parski, wi, sa fer konbien tan li pe vini pou sa tournwa, donk, donk Didier inn met 2 kilo, e kouma to trouve, li ti ankor sek, still sek. Li ti pli sek ki Plaine Wilhems, transe, plis, wi. Pourquoi li vinn, li vinn? Best leg. Best leg, li vinn, best leg, best leg. Best leg, ti pli... Wi, to konpran? Parski se ki nou pa'nn some. Ok. Nou travay. E kouma mo dir, avek li, se te touzour avek pinset, parski li fer atansion. Parski mo dir li, se pa le moman de se blese, parski alor ki nou res 2 semenn, pa kwa. Donk, voilà. Donk, dikou, nou fer touzour avek pinset, nou esey. Mem defwa, enn zour, mo rant lakaz, mo dir, se pa enn zour 8 er. Mo defwa, mo dir, eski to ena sa la? Non, pena, ki bizin fer? Be, to gagn aste sa, aroz sa, kouma sa la? Ale, mo pou trase la. Sorti, ale. Pou dir ke mo lespri ki san levey, mo dir, mo servo pe fonksionn a 200 000 a ler. Parski pou mwa, demin se enn lot suit, demin se enn lot zafer. Donk, mo bizin kapav outcome sa la, mo bizin kapav prepar seki pou vini apre. Non, parski tou ti derapaz pe koze kiksoz de move devan. Donk, dikou, prekosion pran zordi pou ki dime sa pa arive tro parey, ale koumsa. Me kouma to ankes sa deziem plas, malgre ki ti ena konfians dan tou soz ki ti pou fer premie? Parski he was bound to become first. Bien sir. Me ekout, mo dir ki, kouma toultan mo dir osi, twa, Fadel osi, ki tou dimoun, mo dir sa bann tifi osi, ki si arive zot perdi, se parski bann inn travay osi. Se sa, Jean Daniel pa'nn some. Exactement. Mo dir dimoun la osi, li pe vinn avek enn lintansion, li. Ok? Me kouma mo ti dir li on stage, mo ti dir li sa, dayer, li ti mansionn sa, kan ti gagn batay avek Didier, mo ti dir li, seki la, mwa, personelman, ti pa ti ase sek. To konpran? Ti enn, wi, je comprends. E on stage, pou kat konpetision, mo ti felisit li, mo dir li, to rapel sa, li dir, wi, ki fors mwa fer sa. Mo panse, mo ti poz kestion, mo konpran pou video la, se ki, si li fer premie plas, LPN William, mo panse li ti fer premie. Exactement. Isi. Wi, wi. Donk, li, kelkepar, ladefet inn motive. Wi, se mouvman la, se sa. To konpran? Me mo pa, an fet, mo pa sa, mo pa desi de sa, mo pa ni an koler ki bien sagrin ki existe. Parski kelkepar, garson la merite. Zanr, li merit larzeman so plas de vinker. To konpran? Par rapor a mas miskiler ki ena, ek lasers ki ena, me li pa ti, kouma ti dir, me ti sifizan, pou mwa, ti sifizan pou fer full package. Full package. De seki li gagne. Eski Denis Alien, ex-Mister Mauritius, miltip fwa, li ena dan li, bliye Didier ou ninport kisannla, pou kapav fer enn lot dimoun vinn Mister Mauritius overall? To ve dir, eski mo ena enn lot dimoun dan tet? Non, as in twa, to pe prepar dimoun, twa to prepar Didier, Didier rat. Wi. Ti pou fer Mister Mauritius. Eski nou kapav retrouv nou dan enn fitir pros kot, etan enn ex-Mister Mauritius, miltip fwa, nou kapav trouv twa prodwir enn Mister Mauritius? E, me, alon dir ke tou pou depann de seki, parski, bon, nou dir koumsa pou tir enn Mister Mauritius, on va dir koumsa, tir li dan later, sa, fode ki to enn dimoun ki ti pe trenn konstaman, ki ti konstan dan seki to pe fer. Alon dir ke mo pena li la, parski mo donn mo lenerzi pou sa dimoun ki to trouve la, ki to pe priye zordi la, ok? Me mo pa konn fitir, mo pa kone kisannla, parski mo ena dimoun ki trenn depi lontan, mo pa dir lekontrer. Who's ready to take the challenge? Wi, vwala, exakteman. Se sa, an fet. Se eski zot pre a pran sa flanbo la, dir, ekout, mo anvi lans enn kou zafer. Ok. To konpran? Me mo pena li pou linstan. Parski, me, bon, parski li fer per. Non. Alon dir Didier, li, so proze la, proze avenir, se Bettencourt ki li, pou mwa, se spektak avenir. Pou mwa, li, se Li ti fer ki kategori, ki kategori? Mwins 70? Wi, li ti fer mwins 70 kan li ti fer Pen Williams, e kan li fer mwins 75 kan li fer. Eski nou kapav trouv enn Didier 80 kilo? Wi, pa pou, pa pou. Parski finalman, li fini pran kat li. Exakteman. Wi, wi, wi. Non, li pa, on va dir, wi, se anvizazab. Parski le proze, mo dir, mo anvi trouv twa avek sa model la. Mo ti montre enn foto, mo ti montre sa model la, mo dir, waw, li, wi, zisteman. Me li pa enn travay. Li kontan, non, li kontan, an fet, kan li get sa, li, waw, se enn, on va dir, ale, kouma toultan mo dir bann, petet pa, dir, to vinn koumsa, non, se pa vinn koumsa, an fet, se pran direksion sa vinn pran. Ok. Setadir, bon, resanm li, me fer mo prop, kre mo prop parkour, me devlope, progrese kouma li progrese isi. Setadir, pa bizin resanm li, me mwa, mo version, se enn version, pa 2.0, me 4.0, sa la pou mwa, me pou Didier osi, se parey. Donk, dikou, e avek lezane ki pou vini, dayer, so proze a li, se et konstan seki li pe fer. Dayer, li koumans diet la, li koumans clean plito. Dikou, wi, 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 nou kapav konsider kom nou proze. Pou twa, dan to latet, Didier, ki, wi, vizion ki pena pou Didier, ki peak weight to pe trouv li kapav, ki li kapav touse, dapre so morfolozi? Dapre so morfolozi, li kapav fasilman atenn 80 kilo. Ok, li kapav atenn. Sek. Wi, me li pou, biensir, li pou paret bien bati, bien kourt, me inpe pli larz. Me pou linstan la, nou dir sa frame ki ena, to pe kapav vizialize avek enn plis de larzer, on va dir plis de mas miskiler, an size, tu vois. To kapav trouv koumsa. Me on va dir ki odela de sa, mo panse li pou pez inpe lor so lonber, inpe lor so lerin, inpe lor so, tu comprends? Me dikou, e ki bann body parts to trouve ki Didier ena ankor pou travay? E, nou dir koumsa, la, an limem, kan to get Didier, so box muscular, li konple. Ok. Ok, li konple, li ena lerin, li ena lazam ki galbe, lexteryer, li bien fann, li bien fouye, e so hamstring on point, so glutes on point, to konpran. E si li kapav metriz sa an grosisan le tou. Wi, pa negliz. Exactement. On va dir, make sure ki sa res parey kouma li ete. Dimoman ki sa sorti an deor kontrol, la, mo panse bizin fer ola. Ok. To konpran la, bizin dir non, pa kapav fer sa la, parski la, bizin kapav metriz sa avan. To konpran? Me normalman, se, defwa, to bizin realize ki plis to gagn laser, pli difisil pou metriz enn laser profon. To konpran? Defwa, dimoun anvi gro, fight pou et big, me bizin kapav handle sa. Exactement. Bizin kapav handle sa weight la, to konpran? Se pa le fait de je veux être belle, to konpran? Non. Ena kiksoz a konsidere ladan. Wi, bel, wi. Me kone ki zafer la, to konpran, li pa parey kouma sa, to konpran? E ki to lopinion par rapor a se dernie tan, nou pe gagn bann atlet ki inpe pli klasik bodybuilding ki bodybuilding nou lepok. Wi. Big, masif. Wi, wi. Ki to lopinion lor la? Eski ler pe sanze? Eski nou osi nou bizin koumans adapte etan bann ansien atlet? Kouma to trouv sa, twa? Alon dir ke, pou mwa, personelman, enn bodybuilder, se enn bodybuilder. I mean, huge, bel teknolozi, ankor enn fwa, se et bien, ok, pa keksoz, enn bodybuilder ki vini avek enn gro vant, bien kare, kare, tou. Li bizin sou enn zafer, me se sir ke laliny klasik est très jolie, très belle. Estetik. Ok, ouais. Sa estetik la, la, li met li waw, parski to get li, parey, kouma dir, li pran soz, li ekoute partou. Me to kapav gagn mem lefle enn bodybuilder, si boug la konn travay so enn body part, se parey. Ok. To konpran? Fer an sort ki sakenn emerz de son fason, me tout an gardan la finesse des choses. Me se sir ki kan to get sa laliny de klasik la, se stipefian, to konpran? Sete zoli, sete razor sharp. Wi, exakteman. E pou te dir ke tou ti an shape, conditioning ti on point. Personn pa demerite. To konpran? Ti enn mari la, ti enn mari konba, ti enn fight, ti waw. To konpran? Me la, nou trouve ki klasik, se ki interesan klasik, kan to get li dan optik la, to get sa gro gap de volim miskiler in between them, to konpran? Parski tou lor pwa konda, savedir pwa oter, donk li ase reglo. Donk, to enn boug ki vini koumsa, boug la, huge, pou fer enn klasik, malgre ki, Bon, an fet, depi nou gard sa ratio la, ki pe gagn dan leson. To konpran sa la? E kan est-il de Kevanen ki to'nn fer li gagn, ah ben, li gagn lelo avek to led, e so plasman, e li vre ki li ti pe afite, parski mo koumans fek upload enn highlights kot li ti anvway, li ti pe fer so posing, li fer so vacuum, pretty, hein. Wi, wi, wi. E mem kan li al anba, so lazam ti kontign kontrakte. Exakteman. Donk, voilà, boukou dimoun pa resi fer sa. Se bann zafer ki nou ti met on point. Wi. Mo ti lager li pou sa osi. Parski boukou dimoun, kan zot al anba, zot pa resi arm sa quad la, e li, enn de bann soz, mo panse, li labrada, li met lanfaz lor sa bann zafer la. Parski, an fet, li bann soz poze isi, tousa mo dir, to enn bote ant mem, to ena boukou definision. Me problem, se ki to pa servi definision. An fet, zot fer posing san vreman poze. Zot pa konn ekout bann kontrak. Wi, zot poze avek lar de la mizik. Ok, se zoli a vwar. Me finalman, se kwa enn klasik? Enn klasik, se to pran bann poz ilaran, e to pran sa, to pe get lavan, me zafer la kontrakte, se so natirel, to konpran? It doesn't look like this. To konpran? Mo dir ki to al anba. To al anba, to al anba, wi, to montre mwa to bisep, to focus to bisep. What about legs? To ena li. Finalman, atann, mo kraze, montre mwa koupe la. Fode ki mo ede, mo trouv enn zafer ki depi la ziska anba. E ki se to fer enn poz, to montre mwa enn poz vant ekar, ki n'a rien à voir avec muscle definition, to konpran? So, li pa make sense pou mwa. Mwa, tou sa bizin relie. Donk, dikou, lao, mari anba, me anba, mari anba, mo pa anvi anba, mo anvi lao. Me montre, fer mwa anvi trouv anba. E to bann sesion posing, to bann atlet, konbien letan nou pe koze par zour? Ekout, dan dimans, li koumanse apartir 8 er, defwa 10 er, nou fini ar. Wi, defwa 10 er, bann la, mo al trenn. Ok. Sa met sa, sirtou kan lepok konpetision. Sa, nou finn war, wi. Wi, wi. Sa, la, nou finn detay. Ki plan ena pou Kevanen lane prosenn? Kevanen, so plan, zisteman, se zisteman fill, ranpli. Ok. Wi. Konbien validite so weight cap? E li ena ankor 3 kilo fasilman kanmem. Si, si. Wi, aparaman. Sa, si kan li pas so balans, ba, ti 3 kilo. Parski 72 li fer. 72, 95, bon, si kapav ale par rapor a sa. E enn zafer ki mo remarke, anfin, li pa enn kritik, me plito, lor so line-up, le kontraksion de zanm ete mwins ke lelo. Wi, ok. Larezon? Non, petet ki li an limem inpresione par seki ena otour de li. To konpran? Sasan ke li, se pa enn premie partisipasion, sa. To konpran? Ah, ok. Lemosion pe vinn dan sa, se premie partisipasion Moris, sa? Non, wi, wi. Ah, ok. Wi, wi, premie fwa li mont dan lelo. Ah, ok. So premie aparision, se lelo. Ah, ok, ok. Was it too much stress? Was it too much stress? Wi, wi, parski to pans, bon, se la, sa, mo dir, asist enn tigit. To konpran? Ok. To konpran, me to finn santi sa. Nou, antan ke vie zwer, wi, to konpran? Mwa, mo pas enn bon melo, wi. To konpran? Kare, kare, to kriye, vwala, to konpran? Wi. Mwa, konpran, la, mwa. Me li ti pe, me la, se zafer ki la, relax. Me, on va dire, kan nou gagn sa, ti pou ansam, to gagn angle, to pa personn la plis ki twa, to bien peze twa, se pa to bien, me finalman, ok. Sa se bon. E Denis, deziem Mister Mauritius, bikini pou twa, figir pou twa, e Zis sa, mo pena. Zis bann fizik, bann fizik to pena. Me si mo ti la, li travay, mo ti fer li, li ti pou la. Bon. Ki nou pe atann de Edge of Elite 2026? Ek sa lekip la, petet ki mo pena dimoun ki pou join sa lekip la. Me lekip 26, li pou enn travay de kontinite de seki nou ena, seki nou fer la, nou ena. Savedir, li pou enn lasenn ki atase avek swa Tamizi. To konpran? Savedir, zot pou trouv ankor. Ok. E pli meyer version. E Denis, mo antam enn dernie kestion ki fatig mwa defwa kan mo tann sa, parski boukou dimoun pa kone, zot pa resi kone ki travay to pe fer deryer. To deza enn per fami, to deza enn epou a kelkin. Donk, bann la pa realize a ki pwin to pe devoue to letan pou sa, zis enn sel zafer ki vini, vini ayen, pike, vini, sa mem tou. Kouma to adres sa sitiasion la e sa bann parol la? To kone, boukou dimoun, koze lorgey bate. Avan dir ke tou kiksoz ki to pa resi fer, ki lezot resi fer, to montre zot di dwa pou dir, zot fer sa koumsa. Ok? Me eski zot inn sey met zot dan lapo sa bann dimoun ki pe trenn la? Eski zot inn sey pran enn randevou, mete, kouma sa bann dimoun la trenn? Kouma zot viv dan zot lavi toulezour? Sa bann dimoun la, nou pran sa de tifi la, zot telman rekta lor manze. Defwa, kan madam dir, "Ena pe poze la." Non, mo al manze, mo al manze la. To konpran, pou to dir a kel pwin zot seminn zafer la avek, kouma dir, disiplinn. Avek, vwala, devouman, disiplinn, konstan dan seki zot fer, zot trenn, parski zot trenn selman le samdi ki zot pa trenn. Pandan konpetision, an mem tan, dimans a vandredi, zot la. E li fasil pou dir ki sa la pran sa, sa la pa pran sa, pran sa. Me sa ve dir, kan bann la pran sa, nou dir, meton, nou pran sa, res lakaz, zot kouma li ete la. Me sinon, tou dimoun ti pou fer parey. Tou dimoun ti pou la 10. Nou dir koumsa, ale, to anvi kasiet lizie, dir, vwal lafas, dir, we, li pran sa, sa. Nou dir li zeneral, ok? Tou dimoun dan domenn spor pran sipleman. Me pa parski sa la demarke dezot, ki ve dir ki li fer li plis ki bizin. Me kifer zot pa dir, de tout fason, kouma mwa mo dir, fason mwa, antan ke bodybuilder, antan ke elit pro, ok? Mo asim seki mo fer. Me asime, li pa sifizan. Li bizin avoir lakonesans osi de fer le soz bien, parski kelkepar, to ena de lasante ki an ze. Donk, dikou, kan to dir koumsa, we, li fer sa, li fer sa, sa. Me eski li make sense dir li fer sa, li fer sa, sa, dimoun koumsa, me esey fer parey to osi. Si to trouve ki an fezan sa, la to kapav dir, mwa, we, mwa, mo seye, mo vinn parey kouma li. Mo dir, ok. Finalman, at the end, to ena rezon seki to dir, to pran sa, to res lakaz, to vinn bon. Me tou dimoun kone ki dan lakwizinn ki sa pase. Parski to mete otour de twa. E li pa koumsi to met enn kouto anba zot lagorz, to fer zot kontan. Wi, bien sir, bien sir. Me selman, me seki komik ladan, se ke, tu vois, e personn pa pou koz lor sa lefe ki, kan ou ena leka, sorti de sa pou vinn sa, tu vois, pou koz koumsa. Zot pou koz kan to dir, wow, on stage. Me sa, se la pure jalousie. Tu comprends? Zot tou met ale koumsa, setadir, we, be, li gagne koumsa. Me eski zot ti la kan li ti sa groser la? Eski zot ti la kan li ti plore? Eski zot ti la kan li ena anvi vomi? Zot ti la. Savedir, behind the curtain, zot konn zot. Zot trouv sa ki zot anvi trouve, an fet. They're just criticizing the finished product. Wi, me se toultan koumsa. Se toultan koumsa. Mo panse dimoun la, zot mem, zame zot remet zot an kestion, sa bann la. Tu comprends? E zot la pou pran pwin X, Y, Z di dwa, me eski nou sey challenge zot pou dir, ekout, eski to kapav fer kelkepar enn kar de seki bann la fer dan zot lavi, dan zot preparasion? Mo pa krwar. E Yannick, li sorti, li al, sepa, pou li, whatever, so manze dan so sak. Li manz dan taxi. Me eski tou sa, tou bann la pou fer sa, twa? To konpran? To pa rete tou net desi la. Wi. Me se to disiplinn ki aport sa. Wi. Mwa, mo ti fer li. Kan mo ti pe, alepok, me mo touzour, li koze touzour mwa. Li pe touzour, li pe mwa. Mo ti pe, pou mwa, se kiksoz de presi. Me lot zour, sa tifi la pe rekord enn zafer. Mo dir ali, mo apresie seki to fer. Koumsa, mo sir e sertin ki proze la pou abouti. To konpran? Me li koumsa. Donk, pou twa, se zis ki, kouma dir, se lapier la, wi. Parski mo pa sir, mo pa krwar ki si ti pe fer, si ti pe trenn isi, kouma bizin trenn, li ti pou koz kiksoz de koumsa. Ok. Fode krwar li pa konn zafer la ki pe koze. Donk, dayer, mo kontan dir, mwa, ki tou deza ena bann atlet ki pa enhance kot twa. Ki ena so ki pe. Bien sûr. Donk, se pa twa ki, kouma ti koze, kouma nou pe dir, met kouto anba zot lagorz. Bien sûr, definitivman, definitivman. Twa, to zis prezant zot le parkour e se, le swa, se, le swa les appartient. E Denis, mersi pou to letan e mo retrouv twa an 2026 an fors e deza an Onzi. Donk vwala, pou set ane, seki nou fini gagne. Mo kone ena boukou dimoun leker, vwala. Sa dir, lorgey gro. Wi, to gagn, vwala. To gagn tou le kou. Asou, sa, mo de kouronn. Premie. Wi. Premie edision, nou gagn kouronn, nou pran li, nou vini. Mo bann ti bonom stati ki la, ki prezan, ok, pou bann bikini, pou bodybuilding, bodybuilder, whatever. Me pou bann kart, epi tamater, savedir ke tou seki kot mwa, zot tou gagn zot kart. Ok? Me se, kouma mo dir, kifer bann donn zot kart la, parski nou rekonet sa valer ki ena zot la. Donk bon, se pa enn done parski ti anvi done gratitman, ti dir, donn sa, donn sa, donn sa. Enn done parski zot ti merit pou gagn li. Me pou mwa, alabaz, sete Eski enn sezon akonpli pou twa sa? Ou sa ti ve... On aurait pu faire mieux. Ok. Donk, touzour ena sa. Bien sûr. Definitivman. Parski, kelkepar, si to res lor enn soz, to dir non, mo ti kapav fer, mo pa kontan twa de sa. Mo pa kontan de sa. Ok. Mo kone ki mo kapav fer, ki mo kapav fer, mwa, antan ke Denis. Wi. E mo kone osi ki bann la pou swiv mwa, ok, antan ke atlet. Definitivman. E la, nou ena enn nouvo kategori ki lane prosenn, nou pe rod met sa enpe plis an plas, se meyer zenn. Wi, parski sa, lide lor la. Non, me ekout, mo trouv sa enn swet ide, parski, ekout, mo dir koumsa, sert, ale, mo pa pe kritik kwa, mo amenn boukou atlet, wi, me kan se laperformans. Ok. Parski kelkepar, kan to rekonpans enn atlet on stage, to rekonpans li par so prezans, oubien seki inn akonpli. Donk, pou twa, se de, nou bizin sanz enpe. Non, non, mo poz lakestion twa. Non, definitivman, me, antan ke atlet, ale, meyer zenn, meyer zenn, se mo poz lakestion. To rekonpans enn dimoun on stage parski ti prezan sa zour la, oubien parski li gagne lakonpetision? Gagne, definitivman. Right, so, si to pou la pou title mwa, se parski mo bann zelev, li fer mari performans, li gagne. Sa vre. Donk, nou bizin fer bann... Me mo panse, li lozik, non? To trouv? Se pa enn kado. Wi. Donk, mesaz a lafederasion e venan de Denis, ki li trouve li fer ase meyer performans, li... Wi, parski personn pa... Omwin trwaziem, omwin trwaziem. Personn pa dir lekontrer. Wi. Ah, non. Li fini sa bann prev la, wi, pa dir lekontrer. Non. Parski mo dir li, wi, fo ale. Mo dir, bikini, mo pran. Fizik, mo pran. Klasik, mo pran. Mo bodybuilder, li fer deziem overall, deziem open. Me ki mo atann plis de sa? Ki mo kapav dir, ki mo pa perform? Donk, selon twa, to sipoze fer meyer zenn? Ekout, mo dir sa, me aki... Pou lasezon 2025. Ok, nou se pran so la, kouma nou kapav improve sa? Me pa grav, misie rekonpans mwa li apre. Se pa grav. Se pa grav, me, ah, vwala. Li fer enn ti erer pwintaz. Wi, vwala. E si mo aksepte li, mo, pa problem. Me Denis, full, savedir si mo konpran, e masinn la deza an mars pou 2026. Masinn la deza an mars. Me alon dir ke mwa, mo pwin de vi mintnan de tou sa la, nou koz enn tigit an zeneral, ok? Pou mwa, konpetision, sete enn de konpetision le mie ki finn fer, ok, ki finn organize la. Kouma dir, nou, parski mwa, mo konsider mwa kouma federater, kouma dan federasion, parski mo la depi lakreasion, ok? Seki... Efektivman, pena federasion san atlet, pena atlet san federasion. Wi. An plis, ti manb de lafederasion, wi, to konpran? Wi, a lepok, wi. Me vwala, me donk, koumsa, antan ke sa personn la, mo dir ke se enn de meyer show ki fini la, ziska mintnan la. Donk bon, avek to partisipasion, avek partisipasion de Ish, avek partisipasion de Northman, to trouv, sete kiksoz de vreman, vreman, vreman so. Wi. Parski lane prosenn, nou fer nou ti moman grandioz, donk, vwala, nou teni a, zisteman, nou fer enn ti live, a remersie lafederasion, to konpran, remersie lafederasion, remersie Toem, Ashley, ek tou lekip deryer, Yudi, ek tou lekip. Non, mo pa lekip, mo ti pou tou. Non, I mean, twa, madam, wi, efektivman, efektivman, madam. Se enn lekip, sa. Wi, se enn lekip, bien sir. Efektivman, wi. Enn dimoun, enn personn, me kan li ariv 2000, wi, efektivman. Mwa, mo fam, nou fer. Vwala, be, ekout, vwala, se normal. Yudi, ek tou lekip, wi, federasion, manb de ziz, ki fer travay, waw, kolosal, The Northman, nou fatig twa latet, ah, me bon. Wi, non, me ekout, sa fe parti di ze. Wi. Apel li koumsa. Mwa, personelman, mo explik koumsa, bann la. Sete long. Wi. Sete long. Wi. Mo konpran li. Me mo konpran li an mem tan osi. Li pa kapav et, li pa kapav, enn 107 la, li pa long. To trouv? Parski nou, li gagn mari so, e nou dir li tro long. Me savedir si nou dir li tro long, ti vinn azir dan latet, la, to fini kourt. To trouv, me defwa nou bizin reflesi osi, to trouv? Me se vre ki, e sa lane la, se boukou, se enn asosiasion de boukou bann dimoun, donk, ena Trust the Process, Yudis, Pena Floral Nutrition, pena Nature Firm, pena Northman, pena Mega Nutrition. Body FX ki, Body FX ki, ki bann kiren inn vini, mo ti met sa dan video. Wi, wi, wi. Donk, mo espere lane prosenn nou gagn plis sponsor e deza la, ek sa kantite la, nou fer sa mega show la. Mo panse Mister Maurice 2026 pou vini. Wi, dakor. Definitivman. Me la, nou pas ek bann atlet, nou apel li defi. Me an mem tan, mo teni a felisit bann ki gagne osi, hein. Non, mo te dir ki, pou mwa, sa top 10 la, la, ti meyer. Chapeau. Bien. An tou ka, felisitasion a tou, a bann atlet, sirtou, mo mari fier de zot. Wi. Sa, se sir. Donk, sa, 2025. Kan konpetision fini, mo kapav met enn kosh. Mo kapav met enn kosh. Wi. Mo res aranze kor. Wi, profite, mari kontan, mari fier. Mo lemosion ti parey kouma zot. Mo krwar li korek, parski mo finn korek mwa aswar, pa'nn dormi, landime, parski mo pa'nn dormi, li profite, parski li tourn an bouk, dan latet, li dir, "Ey, nou resi fer sa, nou resi fer sa, nou resi fer sa." Di resi fer sa, fouf, se zis, waw. E Denis, lane prosenn, nou pe retrouv Denis fer enn guest posing, kwa. Eh, kapav, wi. Ki kone, ki kone tou le mo post, se mo chef. Pa bizin, stop. Kas pa tou, pa gete. On sait jamais. Ah, mais je prends, doit pas monter. Ah, good, nou rekonsilie pou bien. Ekout li. Non, voilà. Mais c'est moi, Denis, pour toi personnellement, to ankor ena li dan twa pou fer enn comeback ou fer enn konpetision? Non, ekout, mwa, si dan mo video, mo ti koz problem de sante, problem de sa, de sa, me Ki laz to'nn arive, kouma ti vinn nou? La, mo 49, la, 50. Ah, mo panse depi 18 an, pa ankor 18 an. Wi, me defwa, mo panse la, to tous 50 biento la? Biento, wi. Pa to tous 50 la? Me 4 zanvie. Oh, mwa, se sa. Wi, mwa, se 50. Me non, e Denis, e mo trouve ki to enn pilie, mo'nn grandi ek twa, zordi nou kapav nou de koze, to enn anblem, to enn legacy, to enn fondater de Mauritius Bodybuilding. E mo remersie twa, momem, o non personel, seki to pe aporte, lakalite ki to pe amene, you have not stopped amazing people, be it lor twa, be it tou bann atlet, pe inport, nou donn twa ti atlet, gran atlet, bel atlet, fam, to pe fer tou. To pe fer zis tou. E boukou dimoun pa realize travay ki ena deryer sa. Boukou dimoun, li fasil kritike, montre Denis ledwa, li mari fasil, me si zot realize ki sa boug la, li, kouma dir koze, dormi leve bodybuilding, dormi leve so gym, e dormi leve, li pe prodwir lakalite pou ki nou, nou gagn gete, pou ki nou, nou gagn apresie enn show, e pou ki nou, nou dekouver, ah, dan Moris pena zis sa kalite la, oh, ena sa si, sa si, mix sa. Ena bann mix ki bann dimoun pa'nn trouve dan lepase, pe trouve mintnan. Ena bann mix ki nou pa'nn trouve, bann fam to fer dimoun trouve. Donk, kelkepar, to enn lalimier ki pe fer nou et gide. Wi, me mo plito anvi dir osi ke ena dimoun ki ariv dan loptik la, dir, ah, pe fer dekouver ki ena mix, ki mix, ki ena ladan, whatever. Me avan tou, de seki bann dimoun panse ki zot inposib achieve kiksoz, se sa vre fason de montrer à ces gens-là que tu peux être maman, tu peux être jeune fille, tu peux être femme, mais si tu as un but, tu as une vision, tu as une détermination de achieve un goal ki, on dit quelque part, enfoui dans le passé, parski to dir, ah, mo ti ena proze, par exanp, enn vieille banalité. Wi, mo ti fer sport dan lepase, right? Mo'nn arive tom ansint, mo lavi sportif fini la, hein. Ok. To konpran? Me sa remet an kestion, anfet. To dir, be non, me si Anika pe kapav handle sa, mo bizin kapav, mo osi, se enn sours inspirasion. To dir, to get mem dir, be, wi, to mins, to par si par la, dimoun kritik twa toultan, to, wi, sa manz inpe, to pa manz ditou. Me kan to koumans tre vit, to montre dimoun ki mo ti ete, ki mo vinn aster, vedir kelkepar, ena sorti, si to anvi, bien sir, si to latet, twa, to enn serten malad kelkepar par la. E ki, nou dir malad, nou pe koz osi eta de sante, to konpran? To dir, ah, be, wi, mo pran les choses en main. Mo anvi met ma sante an premie plan. Me voilà, pour te dire que tu peux le faire. Mwa, anfet, to trouve, kan mo fer mo tournament, ti fer koumsa, se parski mo anvi donn, montre dimoun ki se pa selman lezom ki kapav fer sa. Mo donn bann la mem valer ki bann garson la. Mo trenn zot osi hard ki bann garson la trenn. Parski pou mwa, mo telman krwar dan zot. Mo krwar dan legalite, dan sans pou dir ke enn fam osi kapav et koumsa. Kapav et bon dan seki li pe fer. Pa bizin parski li bizin enn zom pou fer li. To konpran? Dimoun kapav panse seki panse, se pa enn senn. Sa se a mwa de, e zot kapav krwar li osi, pe inport. Se zot problem. Si zot anvi krwar li osi koumsa, pa grav. Me pou vous dire que ces filles-là sont propres. Right? Me mo les zot, kifer mo pa reponn twa lor la, mo pa mansione, mo anvi zot kozite zot latet. To konpran? E zot kozite pou dir, me kouma sa posib? Lese, parski si, mo dir bien, si ena natural atlet dan Moris ki pe perform like, wow, kan to get to lizie, li fer nou panse ki sa enn hands. Se la persepsion. Ouais, voilà. La persepsion. To konpran? That's why koumsa, ena jalouzi, ena lorgey. Mo anvi dir, zisteman, ouais, to pans ki to anvi. Pans ki to anvi. Se fasil de panse. Ah ouais, kontinie. Exactement, sa va pa aret la. Bien sûr. To konpran? Donk voilà, pou mwa, se bann model, se bann model. E, mo pa, ekout, dan lavi, kot nou ete la, enn soz ki mo aprann de mo vivan, bon, e mo dir de lavi ki mo finn gagne, to pa kapav pler a tou lemonn. Bien sûr. Sa, enn soz ki toultan mo ansien atlet alepok ti pe gagne toultan. Toultan ti ena bann koze. To trouve? Koze la, li pa koumans depi la, sa, hein. To trouve? Koze la, depi lontan, sa, parski fer, depi laniwit de tan, dimoun koz koumsa. 2015. Ouais, parski dimoun, tou seki pa kapav fer, li montre didwa ki to pe fer lot manier. Ouais. Me li, to dir kouma, kouma dir, to pe gagn lot la, sa koumans a ki, kelkepar, to kapav pler a tou lemonn. To kontan, to pa kontan, pa tou dimoun ki kontan twa. Pa tou dimoun ki anvi to boner, pa tou dimoun ki anvi to arive. Seki bien, to la pou apresie li. Ouais. Me seki dimoun ki pa anvi, pa kontan sa zistwar la. Donk, dikou, o final, si to bizin fer lesoz. Anfet, se plito ki bann la pa kapav fer li akoz sa. Voilà. Me si to bizin fer lesoz pou pler a tou se bo monn la, be, to sorti aster la. To konpran? So, avan tou, seki ena pou fer, se fer lesoz ki me ple a mwa. Mintnan, dimoun ki kontan trouv mwa koumsa, zot pou follow mwa, zot pa kontan pou kritik mwa. Bien sûr. E gran mersi osi to madam ki parmi la, ki donn enn koudme, lefwa la, oui, oui, explike. Efektivman. Ek sa bann tifi la, tasarz zot, ouais, ouais, tasarz zot. Zot makiyaz, zot bikini, zot par si, par la. Ouais, ouais. Ouais. E bien sir, me nou apel lefi mintnan, nou. E lafami, nou avek bann Powerpuff Girls de Denis, les Charlie's Angels ou les Denis Angels. Ouais. E lefi, nou koumans ek Mélanie avan. Mélanie, sapo, fizik to amene, e lelegans, to sirpas, ki kote prezantasion, ki kote miskilatir, ki kote le posing mem an limem. Mersi. Ki sa travay inn done dan sa ti bit letan la, ki sa travay ki inn resi sirmonte la? E deza, lor posing la, nou travay. Ti ena botin? Wi, ti ena kriye. Oh, me kriye, ti koze, ouais. Bann zot la pe sorti, bann pese la pe sorti, ouais. E la, la, se tou. Ti ena kriye tou, me selman, nou resi fer maximum, nou ena bann zafer sanze osi, si ti ena enn ti pa ti tro ok. Ek kote fizik, kouma coach ti dir, nou pou esey amenn Mélanie 2.0, be, nou esey fer le maximum. E kouma to santi twa, enn fi avek enn pase introvert, enn dimoun ki pe krwar dan twa, e enn lekip ki pe pous twa, kouma to santi twa, antan fi, antan mintnan anbasadris ki pe etablir le standard de Miss Bikini a Maurice? Kouma to santi sa fardo la, sa responsabilite la? Ben, premierman, mo fier avan tou ki mo resi achieve sa, parski se te enn batay personel avan tou. Ek osi, mo rekonesan osi anver mo coach ek so madam pou zot toultan krwar dan mwa. Mem defwa mo pa krwar dan mwa, me si zot kontign krwar dan mwa. Ek, me selman, li, se vre, kouma dir, li enn pwa. Wi. Pou lane prosenn, wi, pou lane prosenn, aport ankor plis enn lot nivo. Eski nou pe trouv Mélanie a Independent Championship? Nou pa ankor kone. Nou pa ankor kone. Nou pa ankor kone. Me eski nou pe trouv twa viz le de alafwa? Ki li Lenor, ki li Mauritius? Wi. Donk, mesaz bann tifi. Gerie la, li fini pare la, hein. Donk, zot vreman zoli. E Mélanie, ki nou atann de twa lane prosenn? Bien, seki to coach inn dir twa, to mem kan to get foto, ki nou pe atann de Mélanie an term le whole package lane prosenn? Amelior ankor plis, Me to deza bon, Mélanie, ki to pou ameliore la? Stage presence, mo pa trouv li ase ankor, mwa. Ok. E osi kote miskilatir osi, enpe plis lase ankor. Ok. E ki to ena pou dir a bann fam, sa mix ki to resi tire dan tou le de la, sa gro mix ki to tire dan, ouais. Bann la dir, kouma fer sa? Explik bann la ki travay ena deryer enn kou. Pa zis travay, ena osi alimantasion, kriye. Ouais. Kriye la deziem fwa la. Kriye, li mansionn sa, me la ki pou al fer taler la, hein. La ki pou al fer taler la. Me non, la preparasion an elmem, Mélanie, e li vre ki mo panse apre Leno, to pa'nn zet leponz, to kontign manz ar li. E definitivman ki, pou mwa, sa poz to fer koumsa la, one of the best pose ki mo'nn seen after a very long time, bikini wise. Me mo plito met kestion la ar twa aster. Me ena enn ansien atlet ki pe pans pou fer so retour, se Zora Sophie. Mo panse ki finn bizin grandi, get so bann foto. Sitting now on the throne, to pe asiz lor sa tronn la. How is it for you, oubien how hard is it for you, ki sa ex-atlet la pe vinn konkerir so tronn? To santi presion la? Wi, mo santi. To panse lor la? Wi. Ok. Kouma to pe zer sa 2026 la? Sa to latet la, to ena enn plan daksion ki to pe prepare? Parski li pa pe vinn avek fler, li, hein? Ki to ena pou dir? Anfin, mo santi presion, me selman E li mérite, an pasan, hein? Wi. Li mérite konpetision. E sa motiv mwa, sa pe motiv mwa ankor plis pou amenn enn meyer version de mwa-mem pou lane prosenn. Ok. Lerla mo pou konn mo vre nivo, ok, kot li ete. Donk, you want to battle against the best? Wi. Ok. E mo kone avek to coach a to kote, se to osi ki pa pe vinn avek fler. Definitivman. Me, Mélanie, mo swet twa le meyer. Nou koz avek Anika. Anika, Mister North premie, Mister Mauritius premie, mo fek koz avek to coach ki li pe anvi to gagn bann atlet pou rivalize, pou fer koumsi koze, li vre ki to gagn gato ki dou, me li vinn pli dou ankor. E etan la premie kourone o Women's Physique, kouma to pe pans sa sezon 2026 la? Eski to ankouraz bann madam ki le barbel vini? Kouma to pe anvi antam sa sezon 2026 la? Alor, 2026, mo pe anvi al enn pe pli lwin. Enn pe pli lwin? Pli lwin ki Moris? Ki Moris? Wi. Definitivman. Me eski to'nn pran konesans, anfin, enn atlet ki, mo ti pe koz sa, Denis Taylor, enn atlet ki ti mont dan la WNBF Charlotte. Li si li gagn respe, to'nn gagn lokazion get so foto, pankor. Li si li mem kategori, dan mem kategori avek Anika. E bon, to pa get so foto, pa grav. Donk, pou twa, se lideal would be have more women ke twa. Mem si to fer deziem plas avek sa, me pou vinn lager, to anvi lager. Parski mo travay pou mwa. Definitivman. Donk, mesaz se bann madam. Enn ti mesaz bann madam la. Bon, deklase, non. Me Denis, defi, sete formidab pou lasezon 2025. Donk, enn mesaz ki to ena pou zot pou 2025, 2026? Be, 2026, se ki zot pa gagn plis kriye ankor, parski defwa, li marse sa. Pa gagn sink fwa sa kou la. Wi. Sink fwa kriye. Wi, sink fwa kriye. Me non, me kriye la, mo panse, kelkepar, se sa, kouma dir koze, lesans ki pe met lor dife la pou li plis flanbe. E li ena aport so soz zordi la, li ena aport so rezilta. Me mo swet toulede meyer pou 2026 e mo remersie zot ki par zot veki, par zot zistwar, zot pe inspir bann fam. Zot pe montre bann fam ki se pa neseserman apre groses, apre maryaz, kan enn lavi sedanter, we can still find a way to make it work, we can still find a way to be fit. E mo panse se zot mem bann pli bon, meyer anbasadris pou sa spor la ki nou gagne apre konbien tan. E mo espere ki zot, de zot fason, de zot kote, kontign inspir bann fam. Mersi, lefi. Mersi. Enn aplaudisman pou zot. E la, nou pas a misie la. E DJ The Coach, Mister Ben William. E li ti poz sa kestion la, eski li pou de alafwa kont Jean Daniel, oubien would it be redemption? Walk me through it. Kouma to ankes sa deziem plas la? Be, de tout fason, li pli afite ki Ben William, hein? Wi, wi, definitivman. Li pli afite ki Ben William. Panse ou ti up parski mo ti mwin 70, Ben William, 2 kilo an plis. 2 kilo an plis. Me apre, definitivman, li boukou pli fasil dan 3 semenn. To tay twa ankor plis, kan to ena mari boukou laser, ki koumadir to met plis. Apre, mo panse nou tou kone ki, mem last time kan Jean Daniel ti gagn kat bronz, kan ti fer rezion. Donk, li ti abitie enn pwin, li. Parski dayer, nou koze zour ki nou zwenn, pou nou zwenn Gilles Ferreira. Donk, mem li, li dir mwa, bon, ti enn sirpriz ki mo ti revinn lor lasenn, parski pa ti kone mo pou la deza, de enn. Li dir sa dan so video an pasan, hein. Pou pa upload sa, li dir ki, wi, li kone, li pa ti kone li pe vini. Donk, pou li, li pe panse sa, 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 sa. Wi. Tou fini, tou fini. Wi. Donk, dikou, li dir, wi, mari sirpriz, me li mari kontan kanmem, parski li kamarad alabaz. Li, apre nou kontign fer the work, hein. Ok. Donk, nou kontign travay lor seki ti bizin fer. Parski li ti deza kone kot li ti anvi ete pou Plaine Wilhems e kot li ti anvi ete Mauritius. Tou kouma nou, nou ti kone kot nou anvi ete Plaine Wilhems e seki nou pou kapav top up from this, donk nou fer li. Me it was a good show. Ti enn mari zoli sware de sanpion, si nou kapav dir. E Open, e Mauritius, ti mari zoli, ti mari zoli konpetision. E ki nou atann pou Didier an 2026? Me la, nou kontign upgrade, parski pou sa, mwa, nou kone, pou sa, nou dir, nou ena ankor kapasite mete, me apre, mo panse, slowly but surely, donk, depan kouma preparasion lonber la pe vini, komie pwa lekor la pe kapav antame ankor, me nou pou top up o max. E to lantrener, se kouma ki pou li pik Didier se 80? Eski to finn koumans trouv sa vizion la, twa? Wi, mo finn koumans fatig li avan, kwa. Avan mem Plaine Wilhems, mo koumans fatig li avan. Ok. Donk, definitivman, aster nou bizin work for it, donk nou finn achieve enn premie parti, avan dir nou premie short term goal inn achieve, aster nou bizin kontign ale ziska nou ariv lor final. Didier, deziem plas Open, deziem plas Mauritius Championship. Will Didier be ever Mister Mauritius? Nou fight for it. Sa bann zafer ki nou pa kapav dir an avans, me wi. Eski to santi ki ena enn elit fizik ki kapav, kouma dir, pran sa tronn la e reprezant bodybuilding a Moris? Definitivman. Ok. Definitivman, parski mindset la, li la. Apre, se pa kouma dir, enn dimoun ki pou some, kouma to trouve, tout long lane, to pou mwa pe manz andeor, pe fer whatever, ou pe al sware, ou pa mem rezo sosio, mo pena, mo pa tro, kouma dir, out. Mo mari stick to mo bann zafer. So, mo ena bann bi bien presi, mo bien focus. Apre, de baz, se enn pasion ki mo partaze, donk, mo dekouver gras a Denis e partaze avek Denis depi biento 16 an la. 16 an. Donk, se enn zafer ki pe kontign grandi, laflam la pe kontign grandi osi. E Didier, otokritik, to mem ki to pe marke ankour la? Ki bann zafer ki to touzour trouve ki ena enn ti mank, bann misk, bann parti misk? Donk, bann parti misk, mo kone lor mo upper body, ena boukou lor mo upper body dayer. Lor mo shoulders, lower back la, li pe vini tiki tiki, malgre ki li sorti lor enn penn. Wi. Me lower back la pe vini, me... Wi, wi, se sa. Donk, apre, sinon, overall, donk, li deza kone nou bizin enn vizion. Donk, mwa, overall, bon, nou bizin enn sanzman. Donk, forseman e probableman, prosenn fwa ki nou pou al stage, nou bizin enn, wi. Pa pou nou mem, Didier. Fode pa. Fode pa. Wi, konba la, li toulezour, twa kont twa dan mirwar la. E to satisfe sezon ki to'nn fer 2025? Yes, parski de baz, mwa, mo dir li, mo dir sa lane la, nou fer enn comeback. Donk, kan Denis pe dir, kan vini, vini ar pwa. Mo dir, si mo vini la, to pa les mwa monte. To pa dir mwa monte. Me nou travay, mo pou donn seki bizin, mo pou donn seki bizin done, mo pou fer travay ki ena pou fer. De tout fason, kote nitrision, pena erer lor la. Mo dir li, me apre sa, kouma dir, pou sa sezon la, mwa, mo ti anvi kanmem et dan, mo ti dir last time osi, mo ti anvi toultan et lor bann podium la, omwin at least fer enn comeback serye, si bien pa pli for, wi. Se enn zoli comeback, se bon. Eski nou retrouv Didier a Lindepandans? Sa, nou pankor travay lor la. Nou pankor reflesi lor la, parski ena boukou zafer pe pase. Wi. Wi, me nou pankor koz sa mem la. Ok. La, mo dir, semenn la, mo drop. Sa, lane vini ankor, lane prosenn, li kas so bagaz. Wi. Definitivman, se seki bizin fer. Me apre, li pou toultan konba la koumsa, la, mo panse, apre sa sezon la, sasan ki sa line-up 2025 la, dernie konpetision, ti enn mari line-up. Seki ve dir ki sa pe kozit dan latet ankor plis atlet. Donk, mwa, mo espere ek mo swet li ki lane prosenn, sa lekip la double, mem triple, avek so kalite. Dan 10 pa monte, hein? Wi. 70 atlet, sa, se... Wi, ti a 70 la, finalman, ti a 60, 60, 60. Ou pe trouv kapav, enn zour, ena 100 atlet, non? Zoli. Wi. Bon, bon, la, se... Be la, ena kat landrwa. Ena kat landrwa. Ranvwaye, fer wi, ranvwaye. De zour. De zour, de zour. Eh, me Olympia, pourkwa li kas an zone, non? Li kas kouma? Trwa zour, wi. Se enn divizion, wi, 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 wi. Parski la, mem deor. E tou sa ki fer, wi. Seki, bann tifi la, wi, bann fizik la, wi. Sa mem so zour la, si sak tranz d'orer, to pe gagn enn tip de kategori, se pa pe. Didier, la, enn nouvo responsabilite vinn ant to bra, seleksion Moris. Yes. Vedir ki to lor lalis, kouma dir, to avoy li ou la? Kouma to antann sa? Eski to fizik inn pare pou elit? Donk, fizik la, alon dir, li pare dan le sans ou nou kone aktielman nou finn fer enn evolision, me to kone kan to pou al laba la, Kan to al laba, kan to al lor lasenn la, mem kan Denis inn ale li, la to trouve dir, eh, wey, bon, me, ena enn gro me. Wey. Donk, alon dir, quality wise, nou kapav donn point, me quality plus the size, koumadir, laba kan nou pe koz quantity ek quality, tu vois. Wey. Donk, definitivman, koumadir, letan ki nou pou fer de la, par ki ena pou al ziska laba la, nou kapav travay lor e bann pwin feb, e bann pwin for la, bizin pli for ankor. Wey, pli for. Donk, mo panse nou kapav upsize. Donk, definitivman, mwa, mo ready for it, parski de baz, mo ti pe fight pou sa. De tout fason, loto la inn met ar mwa sa. Wey, me mwa, mo demar loto la pou al laba mem, mwa. Wey, selman, antretan, to bizin arete lor feeling, to met enn ti lesans, to konpran. Me Didier, mersi pou sa comeback la, mersi ki to'nn montre ki bodybuilding is not about being the biggest on stage. To'nn fer enn very good point, ki mem, kouma to dir, mem malgre le size, kouma bann la dir twa, zanfan ki pe al lekol, pa ki, me to touzour ki'nn kapav rivalize avek bann bel atlet. Donk, mersi pou fer bann atlet de to tay krwar ki nothing is impossible. Wey, definitivman. Dayer, mo'nn gagn konversasion avek Aurélien Marie osi. Li mem, li dir mwa, e mari nice, parski defwa dimoun dir mwa, e si to pa, koumadir, lao 80, 85 kilo, mari difisil pou to al fer enn konpetision, mari difisil pou to rant dan top 3, enn top 5. Donk, la nou kapav, koumadir, prove this wrong. Donk, aster, mo espere ki sa ankouraz boukou plis zenn ou bann ti kategori. Zot kone si zot on point, si zot in good shape, apre, sasan ki nou federasion, nou board of jury fer enn travay magnifik, bann la pe travay, bann la pe ziz par kwalite. Donk, bann la kapav vini, zot tourn dan zot sans. Efektivman. Mersi kanmem. E Denis, mersi. Nou resi dekouver twa. Mersi. Mersi pou le prezans, mersi tou letan ki to'nn done pou nou, sa disiplinn ki to pe done aktielman. Mo dir ke la, to'nn pran enn nouvo tournir to lavi, ok, to pe konsakre twa a plis a la dekouvert de lavi, donn bann loportinite exprim zot santiman intern, zot parkour, zot proze. Defwa, kouma ti dir taler, ena dimoun asize, get le Facebook, dir, kritik. Wey, wey, kritike, to konpran? Me kelkepar, twa, to pe amenn enn nouvo zafer pou montre dimoun ki kritike, se fasil de kritike, me aprann konn listwar de la personn avan. To konpran? E sa, chapeau à toi, parski to'nn debit sa depi lane dernier, to pe vini la, donk, firamezir, ti tigit, tigit, mem pa tou lame, to'nn dir mwa, a plizier repriz, nou fer li, bann gagn lokazion, apre nou resi pou fer li. Me sa donn loportinite a lodians morisien, zot ena enn zizman ou pa zizman, zot aprann apresie dimoun la, sa zis valer. To konpran? De seki ena deryer, parski, ekout, li fasil kritike. Li fasil kritik sa, dir li, wey, to ti koumsa, to pa ti koumsa, to pa ti koumsa. Me pou avoir lodas, dir li koumsa, de fer seki fo fer pou et koumsa. Me trwa kar ditan, to remarke, bann dimoun ki kritike, se bann dimoun ki le kontrer de twa. Wey, wey. Seki pa pou ena ni lekran, ni pou kapav donn 5 poursan lenerzi pou koumans kiksoz pou vinn kont twa. Bann la ki vinn kont twa. Me finalman, avek sa, seki to fer la, azordi, to donn loportinite dimoun ki pa ti anvi rant ladan, dir, eh, je peux le faire aussi, parski kan mo get sa garson la so karyer, kot li'nn debite, kot li'nn koumanse, kot li'nn stagne, apre li'nn redemare, e mwa osi mo kapav fer li. Mwa osi, savedir, ena sorti mwa osi. To konpran? Mo kapav fer li, mwa, parski zisteman, to pe donn mwa, aster pe fer nou dekouver, me dan ki fason nou, sa la evolie, antan ke madam, antan ke zenn fi, antan ke sa, me savedir, ok, se pa inposib sa, anfet. Zis ki nou bizin avoir lakle an me e le bonn kondision e enn bon swivi. Mwa, lide deryer sa la, se ki, li vre ki, lepok nou ti pe monte, Denis, to pa kone apar al konpetision, lerla to kone ki atlet. Exactement. Me mwa, seki mo pe kre lor mo paz, kouma dir, YouTube, se plito, demin, fer kouma dir, mo'nn kit sa lemond la, ena enn libreri online, ninport ki zenes pe leve dan ninport ki zenerasion, zot ena tou sa la, zot kapav get training, zot kapav get dekouver, zot kapav mem kone listwar bodybuilding, me sa la ti atlet, sa la ti atlet, sa la ti atlet, sa la ti ena tel parkour. Li pa kouma dir, enn fwa letan kan to pe get enn konpetision, sa, sa dekouver, wey, sa dekouver. Oh, li ki pe regne la, wey. Oh, li ki la, la. Li training, wey, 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 to konpran, me li vre, lide deryer sa, se pou inspir bann lezot, pou gard sa lemond, kouma nou dir, bodybuilding la vivan, parski ti ena enn moman kot 2 an de sela, avan ki mo koumans sa video la, mo ti koumanse, e Jeremie Dena, mo ti pe santi li ti pe al ver le deklin. Wey. Li pa ti fasil pou risk, sorry pou le mo, me risk bann dimoun rekontan sa spor la, parski ti ariv enn ler post-Covid, it was done. Wey, wey, wey. Dimoun ti pe dir, li ser, li lot. Mo'nn bizin pran li lor mwa, e boukou dimoun ti panse ki non, sete lasenn de la federasion, non, sete ma lasenn. Parski mwa osi mo kontan spor la dan mo fason. Toultan mo ti anvi amenn li enn nivo ki dimoun res dekouver e to pe trouve, depi mo'nn koumanse, boukou bann atlet pe vini. Boukou bann lezot atlet konn zot veki, konn lot, to konpran, get la mem la, nou pran li enn exanp, bann la dir, "Wow, Belani was so good and everything." Zot pa ti kone li ti ena problem manze, zot pa ti kone li ena problem avek, zot pa konn tousala. Donk, Anika, zot gagn li, "Wey, fam miskle, bizin ed li, bizin avoy peter lor li." Zot pa realize ki li enn mama. Zot pa realize so veki ki li ti ena avan. To konpran? E Didier ti enn ansien atlet, sa li pou bon mem, me zot pa realize ki ti blese, ti soufer. Non, se pa, me se sak mo dir, li fasil de dir, de voir sa, dir kiksoz ki to pa pe kone, me to anvi sonn enn zafer, to konpran? Me to pa konn le reel pase, tousa, to konpran? Ki ena, boug la, eski toultan li konstan, eski li ena problem so lavi, apre li disparet, kifer li disparet. An fet, zot pa anvi konn sa, an fet. Pou zot, sa les arrange de kritike la pou mintnan, me apre, seki ti ena avan, sa pa interes zot sa. Parski zot, zot bizin fer interesan, an fet. An fet, se sa, an fet. Se tro vit fer la parol. An fet, se avoy, kouma dir sa? So, zot, la manier, la, zot laboul otour dimoun. Non, manier, rod latansion dimoun. Parski zot pe kritik dimoun la. E tou latansion lor zot. Wey, entel pe dir sa, tel manier, zot la, se zot ki sant dimoun la. Zot ki pe kapav dirize zafer la, parski zot pe kapav kritike. Me aprann kritik twa mem an premie. Eski to good enough pou kapav kritik enn dimoun? Eski to konn lasoufrans de set personn la pou to kapav montre li ledwa? Non. Mem si wi osi, mem si to konn lasoufrans, me si to konn lasoufrans, to mie plase pou pa kritik dimoun la. Definitivman. To konpran? Me la, tousala an ze, me se pa dimoun la pou zape. Me bon, to pa kapav anpes sa zape. Karma pas, je viens voir, voilà. An mem bay pou sa, mo dir bann la. An fet, seki mo trouv ridikil, komik ladan, dayer, mo ti pe koz sa ek enn de kamarad. Letan dimoun met kritik lor Facebook, wey, sa, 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 wey, sa koumsa, wey, kot Denis, sa koumsa, wey, tel atlet, wey, Didier, sa. Me an fet, tou sa, kouma dir, to ena enn fan club, to mem pa konn bann la zot existans. Zot pe dir, wey, se enn gro, finalman, bann la, dan zot pe anvi shine zot, zot pe fer plis lalimier, otan fer dimoun konn twa, mo mem pa. Wey, se sa. Wey, se sa, mwa, toulezour mo pe leve, mo ena enn goal, mwa, mo leve, Denis kone kouma mo lazourne, mo aranze, parski nou toulede nou dan mem domenn. Donk, kan mo leve gramatin, 5 er dimatin, mo lazourne on, mwa, defwa mo pe rant lakaz, mo pe bord loto, sipa 9 er aswar, sipa ki, me mo fer seki ena pou fer, mwa. Donk, demin, mo vinn la, to pe kontign talk to my back, twa, be res deryer, mem kontign koze, be eski to pou kapav, kouma dir, enn zour, kouma dir, olie sa kritik la, wey, met soulie la, atas to tenis, vini akote mwa la, nou fer kritik. Mais ce qui est intéressant, c'est que, tu vois, quand toi, tu es dans le noir, personne ne va écouter toi, écoute ton coup de main. E to kot la. Wey, to kot la, wey. Me kan to sorti dan sa nwar la, to dan lalimier, la, ena enn problem. Ena enn problem. La, to tro vizib aux yeux des autres, to konpran? Me se kwa sa mantalite la? Mo pa konpran. Mo pa konpran. Pourtan, ce qui est aberrant, c'est que nou tou sportif ki la. Sipozeman, hein, sipozeman. To konpran? Me kouma to kapav enn sportif, to pe kritik enn lot sportif, setadir, si to konn zafer la, to konn demars la, to konn soufrans la, to konn travay ki ena deryer, to konn ki to bizin konstan, parski to leve gramatin, to la sa, to travay, travay mason, whatever seki to fer, to pe touzour train dan to lagym. Me kouma to kapav pe kritike apre? Me to enn fos atlet, an fet, savedir. To enn dimoun fo. Savedir tou pa enn bon lamour. Wey, se enn gate. To ena dimoun ki fer li par pir pasion, par determinasion, anvi, whatever. E ena dimoun ki fer li zis parski, sa domenn la, si mo vinn bel, mo mont lor lasenn, mo gagne. Bann la pou konn mwa, mo gagn boukou friend request, tou. Ena dimoun fer li pou lizie dimoun. Ena zenes ki pe vini, sa mantalite la. Ena zenes fer li pou lizie dimoun. Ena zenes ki pe vini, kouma dir, mont enn konpetision, gagn meday de kwalifikasion. Bann la pa ankor. Gran rasir. Bann la pa ankor mont premie stage. Premie mwa dan gym sa. Ankor, sipa 10 gri, 12 gri TikTok. Ena fwa mo scroll, mo pena TikTok, mo montre mo kopinn, mo gete. Defwa mo get bann gri TikTok, bann piti la, bann piti, putain. Enn mwa, de mwa, nou fek koumans gym la. 50 video avoye lor TikTok la. Wey, mwa, fan, zot, mwa ki la afon. Donk, ena dimoun ki la zis pou gagn enn like la. Mwa e Denis, nou tou linvers. Nou kontan fer sa, parski nou pasione par sa. Bann la, savedir validasion. Wi. Wey, validasion dezot. Validasion dezot. Validasion dezot. Me zot, zot pe travay zot parkour parski zot pasione de sa. Exactement. Donk, mo panse nou trouve, kouma Didier, li pa lor rezo. Mwa, mo lor rezo, san et lor rezo. Parski sa, mo pe dir kiksoz ki konsern mo gym, that's all. Pa pou sa, pa pou tann mwa, non, pou mwa. Me ki mo fatig mwa, bann dimoun ki, mo dir, ki pe kritike, parski mo kone, kouma mo dir toultan, a se stad ki mo'nn arive, se pa laglwar, non, me mo kone ki mo vo. Mo kone ki mo kapav fer, ki mo pa kapav fer. Voilà. To konpran? Dikou, si zot kritik mwa, oh, koumsa, koumsa, kan mo ti pe galere, mwa, kan mo ti pe soufer, kan mo ti pe gagn bate, kan mo ti pe soz, pou ariv kot mo arive la. Pa ti trouv personn, mwa. To konpran? Et pour te dire que les gens sont là tout le temps pour critiquer. Kan mo pa ti good enough, mo ti gagn kritike. Kan mo vinn bon pou depas mwa, voilà, mo gagn kritike mem. Me so, me at the end, ki to bizin donn zot pou zot aret kritik twa? Me finalman, si to fer koumsa, to pa fer nanye akoz zot. An tou ka, nou bizin laignorans. Ouais, oui, voilà. Ouais, me sa mo kapav de tout fason. Ouais. Parski o final, ki mo sipoze fer pou zot pa kritike? Mo pa ti bon, mo gagn kritike, me kan mo vinn bon, mo gagn kritike. Savedir dimoun la, li koumsa, li. So mod de vi, li vinn lor later pou kritik. Ouais, li bizin kritik li. Ouais, savedir li vinn koumsa, li. Li vinn pou enn lwa. Ouais. Li vinn pou enn lwa, li vinn pou enn lwa. Ouais. Li ena tas mem, li. Ouais. Tou dimoun pa gagn mem lavi, ena dimoun ena lion, ena dimoun ena elefan, ena dimoun ena mous. Ouais. To pa sans. Ouais, me Denis, mersi toulmem pou to letan. Enn dimans, to'nn donn mwa letan, nou la apre 1 er 40 minit. Donk, mersi toulmem, mersi pou to pe fer nou dekouver enn lot aspe de bodybuilding. E se enn plezir pou trouv bann nivo atlet ki pe amenn, kalite ki pe amenn, ki pe rann lavi ziz difisil. Efektivman, sa, se bien. Diskour ki bizin fer poze, me li vre ki tou bann atlet so kalite, se refleksion, to dir lafer deryer. Enn sel kapitenn ki pe multitask, pe zer diferan zafer, pe zer gym, tousala, li pa fasil, me salut à toi et ciao à la famille bodybuilding. Et c'était Garage Lamborghini. Sorry, Lamborghini. Merci.